Saya main, makanya saya nanya sama dia. Lo elah, Bang. Yang mana orangnya? Nih, Bang, saya kenalin. Nih Babe Mulyana. Bapak Mulyana. Iya. Ibunya? Nih ibunya. Siapa ibu siapa tadi? Ibu Jainab. Assalamualaikum, Bu. Bukan petik sembarang petik. Kalau dipetik kembang melati. Bukan cantik sembarang cantik. Bu Jainab kayak Kiki Dayanti. Oh ya. Saya jadi belepetan ngomong, Bang. Bang, Apa? Tadi abang kayak sampai Krisdayanti. Iya. Wah elah, kalau jamaah sini pada bilang, Bang. Apaan tuh? Petik-petik buah kelapa, iris-iris dalam kurungan. Ah, ah. Nyaknya cantik luar biasa. Kenapa, Bang? Bawelnya nggak ketulungan. Jadi benar sini tempatnya, Bang? Alhamdulillah, Bang. Alhamdulillah. Bang, Ah, ah. tadi abang bertanya, sekarang saya jadi balik tanya, Bang. Boleh. Sayur bandeng campur rawonan. Iya. Naik busway ke Kemayoran. Abang datang beserta rombongan, tentunya punya maksud dan tujuan. Ya ada, Bang, kan tadi saya udah bilang. Itu tujuan apa? Saya datang kemari bawa rombongan serta Tuan Raja Mude. Ah, Gak lain gak bukan, kalau bukan karena mentari gak bakal kembang berseri, Bang. Iya. Kalau bukan karena Pot Fitri ada di mari, gak mungkin nih Bang Pian pagi-pagi panas-panas mau datang kemari. Oh, jadi abang buat Tuan Raja Mude, Ah, ah. menemui Pak Fitri mau duduk nike. Iya benar. Bang, Apa? mau duduk nike nggak segampang itu, Bang. Maksudnya Abang kudu tahu kembang putih, kembang. Apaan lagi? Tar dulu, tar dulu, tar dulu. Masalah masuk nih. Ah, Apaan nih? Kok Ayes semalam bilang sama saya, Ngomong apaan? Dul, ya kalau besan gue datang, Ah. lo mintain syarat. Ini gue lagi mau omongin. Ya. Masa diomelin? Ini gue lagi mau omongin. Kok saya mesen banget? Lah iya. Mali me bolot lagi ngomong nih, Mali me bolot. Enggak, mesen banget. Ngapa? Dul, pokoknya gue gak mau tahu. Lah iya. Lo mintain Iya, syarat. ini lagi dimintain Ini sama lagi dia diomongin. Woi, Ini gue lagi mau ngomong nih. Nih dengar di mulut gue nih. Kembang putih, kembang setaman. Iya. Pohon salak banyak durinya. Hati Pak Putri belum berkenan kalau belum dibuat syarat buat dirinya. Itu yang saya maksud. Oh. Masa saya diomelin sama empuk saya? Aduh, aduh, Susah aduh. mah kalau mau bolot mah. Oh. Repot kalau begini. Ente kalau mau ke dalam ada syarat nih. Oh, nggak syarat nih? Apaan? Lah gue bawa aja, gue nggak tahu apaan. Bang, Ya, kaso dipaku, paku berkarat, perahu berlayar ditiup angin. Iya. Kalau boleh tahu abang punya syarat, sekarang juga tolong sebutin. Oh, abang pengen tahu syaratnya, Bang? Iya. Nih, abang Apa? kudu tahu. Nih, ini syaratnya iklan. Apaan? Nah, itu mah bocah. Oh, syaratnya apa? Bang, Ah, nih Bang, apaan tuh? Bang Jahir, anak kampung baru, Ah, ah. kumis melintang dadanya berbulu. Iya. Kalau abang pengen sekedar tahu, rubuhin dulu saya punya palang pintu. Oh, begitu. Oh iya nih, kenalin. Bang Jahir, Bang Jahir, 3 bulan di Banten, 3 bulan ke Cirebon. Belajar silat. Bukan, dagang kerak telur. Jadi maksudnya saya mesti ngerubuhin palang pintu. Lah iya, Terus kalau nggak bisa kenapa? Abang beserta Raja Mude sama rombongan balik lagi, sia-sia datang kemari, Bang. Waduh. Ah. Wah nih Bang, katanya perutnya. Kenapa? Kalau bajunya dibuka, Ah, ah. 17 jahitan. Kena golok. Bukan, usus buntu. Penyakitan sombong. Pasar Rosario Oh. saya datang. Hah? Pasar Rawasari kalau dia lewat, Iya. semua pedagang pembeli pada minggir. Pinggir, kenapa? Bauan ini kali. Badannya bau amis. Lo dengerin, mau ke dalam mesti ngerubuhin palang pintu, siap nggak? Nah nih, jangan maju lawan. Yuk. Lagu lu kayak Komandan Hansip, siap-siap aja. Saya mau kata begitu, Bang. Bang, yang namanya buat Tuan Raja Muda Bang Pian segala syarat yang disiapin. Iya. Ibarat kata kaki jadi kepala, kepala jadi kaki mesti saya bela. Ah. Jangan katanya buat ngurbuin palang pintu rumah, palang pintu kereta api sanggup saya bikin rate, Bang. Woi. Gua teriak dulu, ah, takut lo pada nyerobot. Lo kan anak STM, yang lo. Dan budut lagi. Ah. Bang, Hai. kalau ngomong jangan suka sebakul. Disaji belum tentu ada sepiring. Ah, ah. Kalau abang betul nih, hadapin dulu saya punya pengiring. Saya pengen lihat mainannya, Bang. Kasih tahu. Tahu nih, Main kembangan dulu. yang abang ajarin semalam, Iya. yang di dapur. Bukan. Dalam- bikin nasi goreng. Dalam kali Makanan mulu. dalam kali blue band juga lo bisa berantem. Ah, eh, Ini kejek-kejek main apa? ah, minta sedekah. Lah upul waktu lagi pembangunan. Bang, kalau di sini abang punya palang pintu, Bang Pian dari rumah bawa anak kingkong. Wah, anak Bukan anak kunci lagi, saya bawa anak kingkong. Anak kingkong. Mana dia Rojali, namanya Rojali, mana Rojali? Rokok jangan beli. Sini, sini. Tuh, sini artis namanya Rojali. Rojali rokok jarang beli. Minta mulu. Lah, mau taruh di mana? Lah ditukar bakso. Buruan, lu mau duit nggak? Nih, tuh. Agak setengah-setengah juga nih, Bang. Oh, gitu ya? Setengah on kurang. Oh. Unjukin mainannya. Ya, lo gendut banget ah. Ya, lu dikasih gendut. Aturin boleh nggak? Patunin. Eh bang, jalan badut jalan berpasir beli ketan di Keramat Jati. Biar badan gua gendut bayang nasir gini ini mata nih Krisdayanti. Wah, Terus Dayanti yang mana? Kang Pecel. Iya, mana? Nama lu siapa nama lu? Nama saya? Iya. Nama saya tadi Jaki bukan Rojali. Oh, bukan. Kenalin diri. Iya, kenalin. Eh bang, kenalin nama saya Jaki. Tampangnya manis, mata jeli. Waduh. Musuh nggak pernah Jaki cari kalau ada pantangan buat Jaki lari. Wah. Gimana mau lari belakangnya tembok. Udah unjukin mainan lo. Unjuk kembangan, jangan banyak-banyak. Kita baru kasih kopi doang Bang Nurdin tadi. Eh, baru beli. Baru beli buat gue. Jagain. Oh, gue kira buat gue. Ya, udah. Tuh, tuh, tuh. Tuh, abang mau tahu jurus apaan nih? Apaan? Jurus tepok nyamuk kena laler. Kalau dia ngamuk, nenek-nenek pada ngiler. Ya iyalah. Begitu. Iya. Jadi lagi mana nih bang? Hah? Lu mau lagi gimana? Gua ngikutin doang, gua tuan rumah. Hei, mau berantem jadi, joget jadi, undang-undangan jadi. Iya, benar, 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 benar. Ayo, sekarang mau ngapain lo? Hah? Bang, Apa? Sekarang begini aja bang. Apa? Kok ame-ame nasi goreng dorong kuduk. Ah. Yuk kita teprok rame-rame jagoan kita adu. Ya, boleh. Tepuk tangan dah. Tepuk tangan. Woi, Tuh. woi. Eh, Lu kalau mau berantem sama gue ya dulu. Eh, Gua jadi siap. gak usah pakai WA. Kalau berantem bukan nge-WA, nge-serbu, serang. Kalau WA kita berteman. Bang, Ah. paling enak si ikan tenggiri bang. Terus? Makannya kudu dipanggangin bang. Ya. Katanya lo sendiri bang. Lo ajak kencang lu. Bawa. Baba lu. Bawa. Wah lu lain kemari bang. Mau ngapain? Gua mau minjem duit. Ya elah. Orang budak. Ya bang, jalan-jalan ke kampung rawa beli. ya bener nih, bener. Tapi sini. Ya benar. Pantun jangan buru-buru, pelan-pelan aja. Jalan ke kampung, oh inget. Ya, oke, coba, coba ulang. Ah, Jalan-jalan ke kampung rawa, pulangnya beli cabai rawit. ah benar. Punya yang jawara, nggak tahu mau minjem duit. Nah, tuh baru. Awas. Awas bu, nggak punya BPJS mundur. Hei. Oh. No, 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 no. Waduh. Alat lu. Biarin aja baba mi anak kita aduin. Anak kingkong. Baba mi anak kita aduin, biarin kapan lagi. Lawan lu, ya elah. Lu perempuan. Hah? Nggak ngomong-ngomong dosa nggak sini? Enggak. Mukul-mukul bapak begitu. Nggak apa-apa, mumpung sekarang mumpung lagi begini lo pukul nggak apa-apa, lo tendang nggak apa-apa. Eh bang. Ya. Teng-teng gula. Stay. Lu jangan makanan mulu, perut lu udah gendut. Lah bapak lu kiang lu gendut banget. Tadi belajar pantun itu doang bang. Itu doang. Gak ada lagi. Cuma makan agar doang. Enggak, teng-teng gula beko. Oh, teng-teng gulali. Ya coba lu. Iya udah. Eh bang, Ah. teng-teng gula di si gula beko, gua tau anak selapeti. Eh lo tenteng aku jago, berak dikit gua bikin mati. Wah, gua nggak tahu lo. Nggak mau, nggak mau. Oh, nggak baik. Bayaran tengok mau bikin mati. Udah risiko lo kan. Eh bang, Ah. tik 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 bunyi hujan di atas kepala. Pantun, lu bukan guru TK. Lu bukan guru TK, pantun di sini. Biarin bapak mi anak di tengkaran, biarin bapak mi anak. Apa tik-tik tuh? Pantun, Lu gua pantun. suruh pantun bukan nyanyi. Tik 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 bunyi hujan itu penyanyi lu. Tentang di sini ada paut lu pengen nyanyi aja. Oh nyanyi. Ntar jam 10. Pantun, pantun. Eh bang, joglo bukan sembarang joglo, rumah joglo banyak tiangnya. Aneh jago pas mana jago, aneh jago nggak ada tandingan. Oh. Siap nih.